Añárar mastor Muhammod Nasir bái, ítara aró oinno bái indi mucáraka gorí aiccó, hás gorí añárar ki okto háritti elómdar manúic, alem ulama báiyain, Mog bagi ókkole dóri nizaiyóre de asé, aijja foijjonto eri no de de yíanor mutallek kissú onora ze zuddur buzó, koumore buzái aiccó, zen koume tosolli fán, tarare gana guccí tosolli fán, behétor bicí bála, muhim ki nilla nize koumore hósela diyo mor báiyain. Yíanor maze mor buzá mozin añárar mastor Muhammod Nasir bái, Rohingyar fuain zin dóri niye, ín bekkún elómdar manúic, alem ulama báiyain, mastor báiyain, daktor báiyain ókkol. Bekkún koumor matá matá manúic ókkol dóri niye de Mog bagi ókkole, buijjó né? Te yíanor maze ekkán buzá foredde ki zano ni? Zinore manúic dóri niye, eri dók bála, no dók bála, ítara ekkán moksód loiyóre dóri niye, yían ki zano né? Hálotor uore ehón soledde, hálotor uore Mog bagi ókkolor uore. Onora bekkúne dehór, Mog bagi maze Mog bagi de asé Rohingyare genocide goijje, en hoiyóre 18ta sobut sáte de toma uçí aiccé. Ar to military de asé, Mog bagi kobza goijje de cóor hínore abar kobza gorí féler. Zene ehón Mog bagi de asé gúm nai, hotá buzón niya? Duniyar torfóttu yó pressure foijje, ahéri pressure. Ar military yó de asé, Mog bagi no óite loi. Ar Arkanor maze zedún Mog bagi ókkole, town ókkol, cóor ókkol kobza goijje, hínore abar wafes goríbolla buli ítara karwai cúru goijje military ókkole. Tóile Mog bagi ókkolottú ehón gúm haram ói giyói. Toi eçé ehón maze yían, ki okto háritti zin manúic dóri niye, hín uggúa Bangal manúic no ya. Uggúa anfora manúic no. Onora hotátti buzá de, ín elómdar manúic. Koumor matá matá manúic ókkol. Ítarare dóri nizaiyóre ekkán moksód óibo, yían óilde mor buzá mozin. Mog bagi ókkolor uore de ehón 12ta bazibar hálot óiye. Te ítara ziyán dekér, Rohingyare hátot luwa sára Arkanor mosala hál no óibo. Ziyán Mog bagittú bicí age buzá foittó. Bicí age buzá foittó hotá yían Mog bagi ókkolottú. Buijjó né? Dekér de ítara honó hálotor maze Rohingya sára, Rohingyare Rohingya hoi mana sára, Rohingyare hók diya sára, Arkanor mosala yían hál no óibo. Tóile ítara zodi age lóti yían báfiyóre zendilla ami hísabe hoil, Abu Ammar Junun hísabe, yar age zendilla hoil, bekkúne fúinno de hotá. Ó Mog ókkol, tuáñra golot goijjó. Foila cúru lóti lóti tuáñra golot gorí félaiyó. Tuáñra Rohingyare zodi tuáñrar fúañti rakíta, hé, Arkanor mosala joldittún joldi hál ói zaito goi, ar Rohingyar ziyán, ya Arkanor de asé ziyán fiyada na asé, fedi feka asé, yíano hótom ói zaito goi. Tuáñra yían no goró, tuáñra yían no goró, Mog ókkol, tuáñrare añára zina haram gorí félaiyum. Añára ekzon táile uddúa, e Mogore dec yíanottú duñraiyum, tuáñra baáror Mog ókkol. Ami hísabe hoiyé de fúinno. Tóile Moge yá golot gorí félaiyé. Añí 100 baror uore hoiyé de asé. Moge yá golot gorí félaiyé. Moge zodi foila cúru lóti Rohingyare loire zate lethoi gorí hát milaire zodi ham goittó Arkanor maze, eto dine duniyai uddúa yían alek ekkán dec buli hoiyóre accept uddúa gorí félaito. Duniyai sair uddúa yían. Lekin Moge yían gorí yían no. Moge hoiyé de ín de asé bicí killing kecci ókkol. Bicí nomok haram ókkol, goddar ókkol. Foila cúrur maze goddar diyan sobut diya óile mesal, onora ziyata mesal, zinda mesal ki zano ni? Mog bagire toiyar goijjé de military hókumote. Military hókumote toiyar goijjé de sirif Rohingyare maribálla. Sirif Rohingyare maribálla Mog bagire toiyar goijjé de. Mog bagi zottor maze bol ói giyé goi, military re muúntu di Rohingyare genocide gorí, Rohingyare decóttu nelai félaiyé. Ehón zottor maze taráttu bol beci ói giyé goi, tarare Mog bagire zine bolail, military tarale baijje. Mog ibár maze de asé military re ziyán gorón asé, case ot bazai di félaiye né? Duniyar dhoór dhoór criminal court or maze de asé, Min Aung Hlaing or case solé né military hókumotor. Añára ar dhoóttu, ítara dhíkka ziyán moksód accíl, Arkanore kobza goríbolla, foila cúrur maze military loi Mog miliyóre Rohingyare duñron, baade de asé, Moge abbar Rohingyattu, ya Mogottu, ya Moge abbar military ttu, Arkanore hári loiyóre Mogor dec banon. Yián foila cúru tarár, ebbare foila cúru, mani ítarar addhíka óiye de yián, mathai óiye de yián. Hotá buijjó né? Hé mozin ítara ham gorí aiccí de. Tóile foila cúru hár loi goddari goijjé, tarare ze bolaiyé military ítarar loi goddari goijjé. Rohingyare zettót maze duñrai félaiyé, military ttu hári loiyé. Yá zettót maze duniyai yó de asé pressure diyé, Rohingyare de asé tará cúruttu hát milai ham no goré, military gorí ham no goré. Te ehón zettót maze duniyai yó pressure diyé, Rohingyare de asé Mog bagi yó abbar genocide gorí hoi. Ar de asé military de asé Arkanore kobza goríbolla ar moto, tará loi zettót maze karwai cúru goijjé, Mog ín ar dhágola rasta ói no fare. Tará zin ganda plan ókkol accíl, ganda erada ókkol accíl, ín bekkún fel ói giyé goi. Tóile yá ki gorá óibo ítarattu? Rohingyar hátot luwa foribó hámaha. Age ar de fisé, aijja noóile hailla, hailla noóile foóru, foóru noóile toóru. Mogóttu hámaká Ruáinggare, tuáñra añárar fúañti thaim da lomiyum Ruáingga engori mani za foribó. Muúmikká, zibá Amerikár maze boiçók óibo, Septembor 30 taríkor maze dekíba onora result to neelibó. Moge Ruáinggare mana sára honódino duniyai accept no goríbo. Mone hoilé Arkan bekkúnlla kobza gorók goi. Buijjó né, Ruáingga sára honódino duniyai accept no goríbo. Yián Moge agottú lóti buzí fara no accíl Mogóttu. Yá zettót maze Ruáingga sára zettót maze tará Arkanore honókkan hál gorí no farer, éçe maze arbar military zettót maze Arkanore arbar ulda kobza gorí farer toiye, tóile ítarattú Ruáinggar hátot luwa, hámaká forer luwa. Ei hísabe e bana sirif ehón to kiyamotottu dóri niye de na. Ínore manúic ínore mari no félaibo. Manúic ínore mari no félaibo. Añár buzá mozin. Maille arbar ítara aró double hosúri. Kiyólla Mog no bosítor maze Ruáinggare genocide goijjé hoiyóre document sóbutor sáñte. Atthó baththó loi uddó. Uçí giyé goi duniyar muúntu. Dekór onora double M, double I, double M, M or torfóttu tuli dijjé. 45 right or torfóttu tuli dijjé. Tóile Mogor barota bazibar to yar dá to military Arkanore kobza gorí féler. Mouka ibár maze tará ziyán no goittó sail, ga ga háito sail Arkanore, yían zettót maze nakam óibo dekér, yá Ruáinggar hátot loi féla bóli Ruáinggar zin matá, matá, matá ókkol asé ítarare loi zai. Ítara diyóre Ruáinggar amotto silung goráibolla. Tará nize baze no hoibó. Ruáingga zin matá matá asé, elomdar asé, alem ulama asé, mastor ókkol asé, ítarare loi zaiyóre, ítara asé silung gorát dibo de. Ítara training dibo, tuáñra koumore tuáñra engori biro, añára tuáñra mili zito, óde alu dibo diya. Agottú zaiyóre óde dhoóñr gol dibo. Buijjó né? Yían ó sur gorí goittó sar de, duniyar mottó aam goittó no sar. Hé, Ruáingga zodi hók dito mone hoilé Mog bagittú, Mogóttu. Elan gorí kiyólla no hoór ítara? Elan gorí, officially elan gorí hoi farer de hotá no yían. Tará yían no gorér. Sur gorí óde Ruáinggar murubbi ókkole, elomdar ókkole dóri loi zai. Manúic ín ódde Ruáinggare silung gorí, óde ítara ziyán sar ganda plan, Ruáinggare age zaiyóre óde hók hotá duwaibolla, tarár mosola hál goríbolla, tarár mosola ziyán asé yían hál goríbolla duniyar muúntu. Buijjó né? Ruáinggare añára hátot loi añára mili zuli ham gorí zari. Yían Ruáinggar mukóttu hoóat dibolla. Moge no hoi, Ruáinggar mukóttu hoóat diyóre tarár mosola hál goríbolla, Moge age zaiyóre zen, mani ódottu Ruáingga loi beimani gorí fare. Buijjó né? Tará hoilé de duniyar muúntu sóbut ói zaiboi, tuáñra mannila en hoiyóre. Taráttu ziyán gorá fare, yían Ruáinggar di gorá di, e Ruáinggare silung goráibolla, Ruáinggar matá matá ín dóri loi zaiyóre asé, ítarattu 10 din raká forok, 20 din raká forok, 1 mac raká forok, ítarare silung gorí, ítara diyóre Ruáinggare silung gorí, tarár mosola yían hál goríbolla, ín manúic ín matai niye de. Bana sirif kiyóttor hárittú no, Mount Abu hárittú endilla matai loi zaibó de, endilla muúmikká hálot dekíba. Kiyólla Mog bagi uore ehón barota bazi bar toi. Ruáingga sára Arkanor mosola hál no óibo de dekí, Ruáinggar matá matá loi de asé, ítara mosola, tará ziyán sar yían mosola, tarár mosola hál goríbolla. Ruáinggar ehón hók dibolla no, yá óde clinic check ókkol. Age zaiyóre beimani goríbolla, tarár muke no hoi, Ruáinggar mukót di, hoóat di, buijjó né, Ruáinggare silung gorí tarár mosola hál óile, age zaiyóre óde Ruáingga loi beimani gorí faraman, manúic ínore ítara dóri niye de. Ruáinggar giya ókkol, elomdar ókkol, alem ulama ókkol, buijjó né, ínore zindigit ítara mari no faribó. Honódino mari feli no faribó, kiyólla maille hosúr mone óibo. Dóri niye de yían zodi duniyar muúntu aiyé goi sóbut. Manúic ín dóijjo din hoçé sual goríbo duniyai, kiyólla Mogor uore ehón beci kaçi nozor raikké duniyai. Hotá buzó né mor bái? Ín lalla sinta gorá no foré, zará ekana guccí asó, sinta no goijjó, incállah, bizinillah, hár okto dua goró. Hé, tarár zoriye komse kom Ruáinggar mosola hál óibo, buijjó né? Kiyólla Ruáinggare Mog bagiye dusra moto genocide gorí de yían duniyar muúntu uçí aiccé de tolla, duniyaiye Mogor uore kaçi nozor raikké. Buijjó né mor bái? Ítara giyói de zobana maze goillé goijjé, ehón Moge Ruáinggar uore hát tulté dhoraibo. Buzón né? Dhora no foribó, incállah, bizinillah. Manúic ínore kissú no goríbo, añár buzá mozin. Ítara ziyán gorón asé, silung gorí. Koum, Ruáinggar koumot diyóre Ruáinggare silung gorai. Mogor mosola hál goríbolla Moge yían ekkán step loi de, hotá buijjó né? Incállah, bizinillah, honó dhora no foribó. Age zaiyóre óde thaimor uore ítara eri dibo de, endilla okto aibó, incállah. Bekkúne dua goríba, Allah subhanahu wa taala ítarare asé